Bơni Khua Yang Adai, bơni tơmai tơyŏng. Sĭt hră hiăp Adai mơ̆ng hră Mathiơ. Kĕ mơ̆ng hrơi 2, mơ̆ng hrơi khua tal 11 mơ̆ng thun đăo. Tơlơi kăp hmư̆ brơi tui Mathiơ pô mơyang čih, ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mathiơ črăn 5, tơm klung 43 truh pơ 48. Gih hmư̆ hmâo laĭ laih: Khăp bĕ kơ gŏp, reh bĕ kơ ayăt. Samơ̆ kâo laĭ kơ ƀing gih: Khăp bĕ kơ ayăt gih hăng iâu laĭ kơ ƀing pô kơpĭ kơpet gih, đah mơ̆ gih jing ană Ama gih pô dŏ ƀơi adai. Yua kơ Ñu brơi yang hrơi tơbiă đĭ kơ ƀing sat tŏm ƀing klă, hăng brơi hơjan lê̆ kơ ƀing pô tơpă tŏm ƀing pô ƀu tơpă. Plă gih khăp kơ ƀing pô khăp kơ gih, hơgĕt hmâo tơlơi pơpŭ kơ ƀing gih? Ƀing pô tŭ jia ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Tơdah ƀing gih pơpŭ bơni kơ adơi ayŏng ƀing gih đôč, hơgĕt ƀing gih ngă hloh kơ ƀing pơkŏn? Ƀing ană čar kwar ƀu ngă tui anŭn ôh hă? Ƀing gih jing bĕ hiam klă djŏp djel, kar Ama ƀing gih ƀơi adai pô hiam klă djŏp djel. Anŭn hiăp Khua Yang Adai. Bơni Khua Yang, bơni tơmai tơyŏng, sĭt hră hiăp anai ñu čih laih, kiăng kơ ta djă tŭm hiăp Khua Yang pơtô pơtăn. Khua Yang yơh. Kơdrưh Khua Yang yơh. Mơ̆ tơlơi gru mơ̆ng kiăng ta ngă tui djŏp djel čih čă. Anŭn yơh ñu laĭ ƀing ñu brơi soh yang hrơi ƀlĕ hăng hơjan lê̆ ƀing ƀu tơpă. Ƀu djơ̆ sa ƀing tơpă ôh. Ƀing soh sat kiăng anŭn laĭ khăp bĕ kơ ayăt. Anŭn yơh ñu khăp kơ pô ngă kơ ta. Khăp pô ƀrưh. Khăp pô mơhiăh kơ ta. Ngă hrup Yêsu Khua pơtrŭn laih kiăng kơ ta khăp. Ñu Khua Adai dơ̆m ñu pơtrŭn ñu pô. Ñu khăp ta djai mơ̆ng kơpal yua tơlơi soh sat ñu. Anŭn ñu kiăng ta tui kơ ñu yơh. Anŭn ta jing ană ñu ƀơi adai adih. Mơ̆ng hrơi đôč rơnŭk. Kâo bơni mơ̆n mơ̆ng bruă ngă kiăng hơdip. Samơ̆ tơnap. Tơnap yơh, yua gah mơnuih. Anŭn yơh kâo thâo brơi kâo thâo gir. Tơnap anai ta khăp, khăp kơ ƀing ngă kơ ta. Samơ̆ Khua Yang Adai ñu laĭ khăp kơ pô, jing ih pơkă, ñu khăp kơ ƀing ƀu kơ tŭ gah hnuă tŭ gah iâu. Ñu khăp soh. Đưm ta sa gu. Anŭn yơh ñu laĭ, rơ̆ pơpŭ adơi ayŏng đôč samơ̆ či mơ̆n anŭn pơpŭ hloh. Hlơi pơpŭ? Tơ̆ng kiăng khăp anŭn, Ơi Adai pơpŭ kơ ta mơ̆ yôm. Pơpŭ dua ta mơ̆ yua. Anai kâo tŭm bruă ngă kâo kiăng gir. Samơ̆ tơnap bruă anai samơ̆ kâo kiăng pơthâo gir. Mơ̆ng anŭn, mơ̆ng kơ anŭn mơ̆t brơi rơđah, jing pơngeč. Kar tơlơi hơdip. Kiăng kơ Khua Yang git pơ, pơkiăng brơi. Klaih mơ̆ng tơlơi soh sat, anŭn yơh, kâo kiăng nek di jan kâo, kiăng kơ ƀuh tui, ngă tui kơ tơmai tơyŏng kâo. Tui tui mơ̆ng bruă Yêsu Khua pơtrŭn anai laih, ñu pơhiăp anai laih, ñu čih laih, kơ ta kiăng ta djă nao. Truh mơ̆ng yang. Kiăng ƀuh anŏ tơlơi kơhnâo, anŭn kiăng rơkâo mơ̆ng jua ñu, tui kâo ngă tui. Tơdah kâo tơmŭ, mơ̆ng thâo rơkâo, thâo kơkuh, sĭt kâo ƀu thâo ngă tui ôh. Bơni Khua Yang Adai, bơni kơ tơmai tơyŏng, mơ̆ng tơlơi anai. Kiăng kơ ană Yêsu Kristô Khua. Amen.